Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dunsanak. Jadi, kini hari ko hari Senin. Senin. Senin lah, lo. Selasa ni, Mas. Selasa. Selasa, tanggal 12 Mei. Kita ndak sekolah, dak? Tanggal 12 Mei kita main ka kandangnyo YouTuber. Mungkin sanak salamo ko mancaliak, kalau YouTuber tukang cari ko, nyo video anjiang urang se. Ado ndak sabananyo anjiangnyo, ha? Lai ado anjiangnyo ndak, ha? Ha, mangkonyo kami gerebek kandangnyo. Ternyata anjiangnyo sage-sage sanak. Ado tigo ikua. Dan di siko ado tigo ikua, di Jawa ado sekitar 12 ikua lai. Tapi alun lahia. Alun lahia. Ah, ikonyo anjiangnyo sanak. Balang murai. Balang murai mainnyo. Ah, nan iko, iko dari Bang Black. Bang Black. Oleh-oleh mah, Bang. Oleh-oleh. Ah, kalau yang balang murai tadi tu dari Bang Black. Black. Black Cikamurang. Bara balinyo? 800. 800 ribu. Antah iyo, antah indak, wak iyo nyo lalu, anjiang sagagah ko. Oleh-oleh. Nyo bali 800 ribu keceknyo, wak iyo nyo lalu kan. Awak di otak, awak arti anjiang ko kalau 800, wak paham lo, manggabuangnyo ribuan baru sanak tu. Kamu ribut apa? Ah, kalau anjiang Rio nan rancak sanak adalah, itu nyo sanak, nan sibit tu. Jadi, anjiang nan Rio nan ko dari siapa ya? Dari F Black duo. Ah, nan awak nan lah mancaliak lakek tangan e, ko baru nyo. Nan duo alun lai. Nan duo alun lai. Nan duo ko, lah nampak dek awak baa mainnyo. Guru di ma kito samo tu yo? Di Padang Musuak, Bang. Guru Padang Musuak, yo? Iyo. Tingga tu nyo lai sanak, anjiang lah kalua-kalua, dah malak awak, ni ka ujan kan. Lepas tu tingga tu ujan lai. Ah, kalau nan taranak palala cek urang tu, ko nyo sibit samo yo. Iyo. Tu bara bali tu yo ka Abang Black yo? 1500. 1500? Iyo. 1500. Dulu yo, lah bara lamo yo? Alah satahun satangah, Bang. Hah? Alah satahun satangah, Bang. Alah satahun satangah. Iyo. Sudah ketek yo, Bang. YouTuber pamalu, ajak tadi grogi se YouTuber. Ah, kalau yang karok, yang karok yo? 1500 yo, Bang. Dari sia yo? Jana. Jana ma ko? Jana, Jana. Sumedang, Jana di Sumedang, Bang. Oh, Jana. Iyo. Jangan dia lagi, Bang. Tu bara ambiak yo lah, bara lamo tu yo? Oh, 2 tahun. Tahun, 2 bulan. Kok itu lah setahun? Oh, lah 2 tahun, Bang. Lah 2 tahun ini, Bang. Oh, tuo itu betul. Iyo. Apa hebat kau betul? Pakak iyo lah. Dulu dalam aja, Bang. Nak pakak. Jadi, sanak, kalau iko emang lah caliak awak sanak videonyo, urang ngaji. Kalau sanak nak caliak videonyo, beko kiriman videonyo ka sanak, atau beko kito bisa cek di YouTube Tukang Cari. Kalau di YouTube Tukang Cari ko, videonyo hanyo urang sajo sanak. Iyo. Ndak amuah mamasuakkan video, padahal video itu ado. Tapi ado dulu nak, tu guru di apo nak? Ndak, Tanjuang lah, guru di Tarawih tu, tu, tu. Ha, itu lah rancak pai. Cuma kandangnyo kok, Om Rio. Kita cek kandang YouTuber Tukang Cari. Terkenal di kadai. Anjiang balapeh tu siko, Bang. Balapehnyo lalok-lalok, Ado kandang buruang yo, Mas? Iyo. Jadi, anjiang di siko sajo laloknyo, yo. Mewah. Mewah, sanak, dalam ruko lalok anjiang, sanak, ah. Anjiang YouTuber mewah. Iya, iya. Jangan lupa like, share, comment, and subscribe. Subscribe. Subscribe channel Cari Anak Jiwa. Tukang Cari Pordi Channel. Wah, tu apo channel Lando? Wah, tu urang ka bali-bali tanah. Lah, Mel, Mel, Mel. Ko bahanyo Lando. Ya. Belum siap, ah. Kok ado nan ka mambali tali pairik? Tali buru? Tali buru bisa diceki-ceki. Ya, ko contohnyo. Ko. Mari, Om. Dah. Dipakai je dah tahu. Jadi, kalau sanak kalah-kalah. 75.000 ikonyo, ya? Kalau ndak, itu jo talinyo lah siap pakai. Oh, siap pakai, lah siap pakai. Yang jawab tadi. Warna bisa inden. Suka selera. Warnanya suka selera. Aku isi dalamnyo, Bang. Isi dalamnyo lah itu dari kapal. Jadi, model ko sanak baru dibalut dengan talikur. Talikur. Oh, iya, Bang. Barang kosong. Kalau makan baranak bara kali sahari, yo? Sakali, yo, Bang. Sakali sahari pagi, yo? Sore, Bang. Sore. Irik, yo? Irik duo kali, Bang. Irik duo kali, pagi sore iriknyo. Kalau apo? Pudingnya, pudingnya. Ya, apo bagi untuk puding-puding baranak pun? Oh, samo, ya. Bro. Ado yang lain juo, Bang. Nurul tu, ya. Iyo, itu sakali bara ajo, yo? Tiap hari, Bang. Oh, tiap hari. Yang tukang maambiak YouTube urang tadi lah mangaretek. Jadi, sanak, si Rio, awak patang punyo gebrakan yang mantap untuk YouTuber, yaitu video-video tentang baburu. Video-video tentang baburu, kumpulan video itu mantap bana, sanak, kreatif bana, awak pun salut. Sahinggo ado nan apo, nan mamintak ka awak, "Bang, buek lah awak video kayak itu cek, Bang," ceknyo kan. Wak opor sakali leh, sebab inyo nan kreatif, inyo nan punyo video itu. Inyo 26 ya? 26. Kato dia urang Solok, itu nyo ka awak nyo mamintak, "Buek lah video itu cek," ceknyo kan. Awak ndak mungkin doh, sebab itu kreativitas si Rio, mangkonyo awak share, awak kirim ka Rio, "Yo, ko ado bahan cek lain tu, 26 tim," kan. Tapi itu mantap, sanak. Asli keren. Inyo di rumah-rumah sajo, ndak paralu pai buru nyo doh. Lalok-laloknyo videonyo masuak tadi. Keseharian, Bang, kini dia, apo keseharian kini dia? Kalau dulu kan jadi security di Kini lain, Bang. Lain. Lain, Bang. Di apo, kereta api, ya? PJKA, Bang. Di PJKA, ya. Ini lancar, Dek, ini, ya? Alhamdulillah, lancar, Bang. Sampai karajo dari pagi sampai malam? Dari pagi? Tigo shift, Bang. Pagi, sore, malam, Bang. Pagi, sore, malam. Libur sehari. Libur sehari. Ko, Bang, tu nak subscribe lah. Populer lah. Indak. Oi, sagan, Wak. Sagan, Wak, jo Wandi. Sagan, Wak, jo Wandi. Jadi, capek lah, ya, nak. 2000 lah, 17.000, eh. Penonton. Dia lah banyak ni, dah. Lah 2,3 lah. Sampai tu. Lambek lah. 2 bulan bendera nak. Iyo, tigo lah. 3 bulan. 2 bulan tu dah. 3 bulan ka monet. 3 bulan ka monet. Iyo. Lah mana tu puing, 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 puing. Alhamdulillah, sabanta lah. Narimo lah, Bang. Yang penting semangat, ayo. Aku minta bakso. Nyo dari hobi, ya, nak, ya, dari hobi. Menyalurkan hobi sambil berkarya. Ah, sambil berkarya, dapek pitih. Dapek pitih, ya. YouTuber yang kreatif, yo, Anto Kuso nyo sanak. Jangan lupa. Soalnyo sanak, inyo kreatif bana, Bang. Ado-ado se nyo lakukan nyo, Bang. Kalau ngedit, nomor satu, Bang Anto. Ngedit dari HP se nyo, ya? Ngedit dari HP, ala kadarnyo lah. Jo HP pacah. Basabuik ke, Bang? Ini HP, Bang. Ini HP pacah, rekam. Ah, jujur, serius, sanak. Jadi, kecek nah, aku HP awak untuk maedit sanak, HP pacah, Bang. Kami ala kadarnyo. Yang penting hobi disalurkan, Abang, ah. Gunonyo untuak awak, ya kan? Jadi sengajo kami datang kamari, ado nan ma-WA. Si tukang cari tu lai ado anjiangnyo tu, ceknyo. Video-video nan anjiang urang sia. Tu sanak lah caliak. Kalau nak caliak karajo sanak, bisa cek lah beko videonyo di YouTuber tukang cari. Jangan cek ndak ado anjiangnyo nan balamure tu, 800 ribu tu ka diatan ka Pusotim dek tu mah. 800 ribu anjiang model tu nyo bali, panduto. Nah, minggu mantap dites ni buka kosong. Minggu ya. Kalau mau menurun sedikit ya. Bana dibawa ni. Patuik pagi-pagi lah mananyo di kafe dulu. Iyo, Kak. Idola, Mas Anak. Jangan lupa lo, Om Rio. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Eh, subscribe. Channel siapa? Tukang Cari. Porbi Channel. Dan Tukang Cari Porbi Channel. Jangan, kalau Tukang Cari, jangan lupa like, share, comment, and subscribe channel Tukang Cari. Iya, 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 iya. Iko calon si bro, Mas Anak. Calon. Barek si bro, Mas. Calon si bro di Calon barek si bro, Mas. Jangan lupa, jangan lupa lah subscribe gitu, Bang. Ayo, wah, tu yang hantu pesu di channel tu dah. Kita nonton, Mas. Aja nonton kah? Yo. Serius? Pantang bae, Mas. Jangan lupa lo like-nya. Jangan lupa malu deh, Bang. Siapa yang calon? Jangan lupa like. Kau galak-galak semua. Jangan lupa. Ayo, Bang. Jangan lupa like dan subscribe channel, channel Hantu Puso dan Tukang Cari. Cari, ya. Iya. Aku aja lah tu, aku aja lah tu. Mantap, mantap, Mak. Itu sanak, ya, sebenarnya di dalam ruko letak anjiang kan, sanak. Bisa sanak caliak. Ha, tu ah. Mewah dah. Jadi kini kami di terminal. Yo, ado salam-salam lah yo untuk sia yo. Yo, kirim-kirim salam untuk misalnya ke Bang Eblek. Untuk Bang Eblek, ya. Makasih, Bang, udah ngasih ternak bagus sama saya. Ah, tu ah. Alhamdulillah, untuk saya puas saya makainya kan. Sibit, sibit. Dan untuk sibit, ini Bim Bim. Dikasihnya oleh-oleh. 800 ribu kenyang. Ah, 800 ribu. Bang Eblek nggak mau terima duit, Bang, tu. Berapa aja lah, Bang, kan? Saya kasih aja duit 800. Dia bilang kan cuma bawa ongkos aja, paket aja bayar, Bang, oleh-oleh kan. Iko dek gara-gara dapek iko ko, dek gara anjiang ko buka salai di Tanjuang, Bang. Ah, ko tibo iko, Bang. Ni kirim ah, iko lah ya. Ya, dia. Anjiang ko sanak, dah buka salai tu. Buka anjiang pakak tu, Bang. Punya tu cici ah. Ai, cici pakak. Iya, iya, yang jalan surang ah. Nah, dia lah oleh-oleh Bang Eblek kan. Untuk lain ado salam lah ndak? Ka, kok ka siapo gai? Ka Puak, Puak RS. Iya, aku lupa, aku lupa. Iya, dah pandai lah. Ini siapa yang salah? Kirim salam, salam untuk siapo RS? Anugerah Putra Indra. Sampai sini sia nan takana dah. Kirim salamnyo. Oh, belum. Ya. Mati lah, Bang. Eh, ndak, tak risau lah. Mungkin bisa diedit, Mak. Mak, alah, YouTuber pemalu, alah, caro. Mak, caronyo ndak ada. Ndak ada. Kirim salam untuk kawan-kawan ambo, terkhususnyo untuk Apu RS, bilo bini lah, ya, lamo nah, ya. Untuk Anugerah Putra Indra, ya. Agak sia-sia salah, nan biaso komen-komen di Facebook. Oke, sanak, Bang, ayo. Ndak pandai lah. Bantu kan, aduh, dah. Indak. Indak, masalah indak pandai. Siapa nan biasa-biasa komen di Facebook, ya? Kirim-kirim. Ya, kirim-kirim salam. Lain, Bang. Mana, Bang? Lain, Bang. Mana, Bang? Awak ada, tapi lah, nan biasa bagarah-garah di Facebook tu sia. Eh, salam, Cik si Reza. Reza ko sia ko? ABN. Oh, Ambon, Ambon. Ambon. Ha, tu. Adiaknyo Bang Anto tu. Ha, sia lai? Tu si, Siapa, Puak? RS Motor. RS Motor. Puak, Puak. Puak. Ah, mudah-mudahan capek balaki. Capek balaki. Ah, Puak, bayo, Puak. Ah, danga tu, Puak. Ah. Iyo, nak kanai uduak. Ah, tak. Iyo, danga, Puak. Gundangnyo. Gundangnyo. Tu, terima kasih sanak yang lah manonton channel YouTube Tukang Cari. Ah, tu nan paralu bana. Mudah-mudahan berkembang juo lah YouTube Tukang Cari ko nak sanak. Amin. Amin. YouTube Tukang Cari tu dibuek untuak awak, untuak kita. Dari kita untuk kita. Jadi, ado lo urang batanyo awak tu, bara lo pitihnyo untuak mambuek kondangan tu, Bang, yo kan? Gratis, Bang, tu. Iyo, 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 iyo. Tidak dipungut biaya apapun. Bisa ditonton sampai tua-tua. Ah, yo, untuak kenangan di maso nan akan datang, cek dan tu, kan? Ah, tu ah. Jadi, kok nyampang mati se awak beko kan, ado nan ka ditonton urang. Contohnyo taranak PR Sangka, Bang, tu. Iyo. Taranaknyo lah mati, kan. Jadi, ah, itulah gunonyo untuak kenangan tu, tu. Oh, anjiang PR Sangka tu nan ma nan lah mati? Apo yo? Speed. Oh, Speed. Yo. Oh, tu mangkonyo nyo kirim-kirim patang videonyo tu, yo. Kebetulan alun mati je, Bang, tu. Pas lah buek kenangan, mako mati, Bang, tu. Alah, berarti Rio nan jadi masalah. Iko, alah, Anggi, alah, danga ko, ah, ko, ah. Iko Anggi jo Angga, danga ko, ah. Iko nan kiro pangka bala, Anggi. Gara-gara nyo buek kenangan Speed, pai langsuang Speed. Langsuang mati. Ayo, palsu. Iyo, palsu. Palsu sanak, asli palsu sanak. Tu, cek lai sanak. Kalau yang ka nonton-nonton buruak alek, ah, tontonlah channel Bang Anto Kuso, Panang Salai, Parentem Sumbar, Tukang Cari, Purbi Sumbar, Hendrik Lesmana, dan lain-lain. Dan lain-lain. Banyak. Banyak, kan? Kalau kini sangat banyak YouTuber. Mantap. Teruskan. Dan awak pribadi sanak, di channel awak memang lah awak buek juo. Kalau untuk YouTuber, awak mendukung, selalu mendukung. Kalau ado keraguan, tetap awak bantu, awak bantu lewat WA, kadang menelpon. Bang, ko baa caro, Bang, tetap awak bantu yang awak tahu gitu kan, awak bantu untuk YouTuber-YouTuber pemula seperti kami. Kami kan pemula sadonyo sanak. Ko nonton ya. Anjing, kau cakap paluang ya, Bim. Oke, sanak, mungkin cuma itu kami pai bagurau-gurau kamari. Ko pai bagurau-gurau namo mah, sanak? Pai silaturahmi, ya. Pai silaturahmi. Sambia pambuktian kalau anjiang tukang cari ko ado lo nyo gitu. Nak, lai baburu. Lai baburu lo tu dio. Jadi sanak, mungkin sagitu dulu. Kami sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.